бір жағынан ойлаймын, может ол да жақсы шығар. Смертник қылып оны бір жерге жіберсе қайтесің ол? Миллион, 2 миллион, 5 миллионға шейін сұрады деген, еще доллар. Қалай мен беремін оны деген. Ондай ақшам жоқ менің. Біз өзіміз күйеуіміз өзіміз пенсионерміз. Енді жай сөйлеседі, сосын не жай сөйлеп тұрсын, мама бір жерде тек қана мен емес, бірталай адамдар бар, біз интернеттің қасында келіп сөйлесеміз өзі деп. Бірақ қасында бір у-шу болып солай, телеграфтың алды сияқты телефонмен сөйлесіп жатқан сияқты ма, сондай дұрыстар шығады.